Madaydayaw iti Apo. Okay. Hallelujah. Oh, glory, glory. So, before tayo mag-start, I pray ni Kuya Eddie. Yes, sa kalalag tayo marad. Manakabalin kang madaydayaw ko na Diyos. Thank you, my Father. Iti parabor na ikitat mo kata kamingin ang tawalgaw. Ang una-una iti saron akmi, kan tibiyag ming agnanayon. Nagyaman kami, Father God, iti kanayong na panang tatarabay mga kata kami. Kaya iti dahil iti programa. Ngayon pa imam kada kami Daily Grace nga rin nabi iti 98.7 tapno babayon dahito yung programa kan babayon dahito yung station ket maydanon kakabsat ay maydanon kadagiti kakabsat mi tinaimbag na damag babayon iti panangaramat mo kadagiti papastor mi una ti pastor mi ni Pastor Ariel ket kami ti wisdom tapno nalawag manen apo nga maawatan dagiti kakabsat mi nga dumdumngeg di namanen i-share kata nga rabi. Thank you, Lord. Dawatan mi mat ti panang bendisyon mo iti sarunat mi, ti pamilya mi, ken dagiti kakabsat mi nga dumdum kada kami. Dahil iti dawat ken kararag mi, in Jesus name we pray. Amen. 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 Okay. Hallelujah. Okay, so kas na ibaga tayo iti kalman, dahito yung maipapan iti panang pakawan iti Diyos, iti amin nga basbasol tayo, kat na ibasar or na tiwagas iti Diyos nga nang pakawan iti basbasol iti tattao kat babaen iti dara ni Hesu Kristo. So nga nakita tayo iti dijay nga nukas ano nga iti daran ti animal iti daan nga tulag iti Leviticus 16 kat makatawon laeng iti kabailana nga pakawanen. So 1 year laeng iti kumbaga bisa na ngem salamat ta iti dara ni Hesu Kristo agnanayon kunana iti dijay. So ti panakabalin iti dara ni Hesu Kristo ket agnanayon. Isu nga dagiti nagpamati ken kuana nagunudda iti makunkuna nga biag nga agnanayon. Taha nga maited iti biag nga agnanayon unless nga adda iti panangpakawan. Ket agyaman tayo ta iti panagpakawan ni Apo Dios kada tayo babaen iti dara ni Hesu Kristo ket amin tayo ket pinakawan iti Dios iti basol na. Madaydayaw iti Apo. Isu nga ito'y nga makita tayo kakabsat nga mabalin tayo nga magunuden, mabalin tayo nga awaten, mabalin tayo nga umasidig iti Diyos, mabalin tayo nga makitungtong iti Diyos. Isu nga iti daan nga tulag, haanda nga basta nga mabalin nga umasasidig iti Diyos, haanda nga basta mabalin nga makitungtong iti Diyos, nga no awan iti padi da nga isu iti kasla representative iti tattao iti daan nga tulag kathaan nga basta individual nga mapan iti Dios ngem salamat itatta haleluya taadda iti dara ni Hesu Kristo nga isu dijay dara ni Hesu Kristo isu ti nang iyasideg kada tayo iti Dios haleluya ket iyasideg da tayo iti Dios unana iti dijay na maadaan tayo itatta iti tured haleluya tapno iti kastaket makitungtong tayo iti Dios maadaan tayo iti tured nga umuneg iti kasasantuan nga lugar. Okay? Pasahan tayo lang manin ito yung nabasa tayo iti Hebrews chapter 9 verse 22. Hebrews chapter 9 Verse 22. Thank you, Lord. Chapter 9 verse 22. Yes. Kunana kinapudno na kas mayan nurot itilinteg distay amin abambanag maugasan da babaen iti pan na kay parukpok ti dara. Ket mapukawan ti basol babaen iti pan na kay parukpok ti dara. Madaydayaw iti Apo. So mapakawan. Awan iti haan nga mapakawan no awan ti dara. So kayat nga sa uwan babaen iti dara adda iti pamakawan. Ket nakita tayo nga jedaan nga tulag makatawon iti kabailan iti daran ti animal ngem ije daran ni Hesu Kristo kunana iti dijay naming pingsan nga naibuyat gapuna tahaanen nga maulit daytoy kayat nga sa uwan ta nadalusanen amin nga basbasol tayo haleluya pinakawanan iti amin nga basbasol tayo isu nga no kitaan nyo kakabsat iti daytoy Colossians dito tayo nga irugi santo tayo i-discuss jay nabanggit tayo di kalman maipapan iti 1 John chapter 1 verse 9 ngem basahan tayo pa man iti Colossians chapter 2 verse 8. Ngarot aganag kayo tapno di kayo di na kay adipenen ti kinasirib nga aggapo kadagiti sursuro
ngayon patawid dagiti tao ken dagiti espiritu nga agturay iti lubong. Mhm. Awan sirsirbi ken mga lilaw Mga dagitoy lilaw. Aha. apang panunot ket saan da nga agpaot ken ni Kristo. Yes, hallelujah. So Oh. ada iti kumbaga warning nya ti Ilocano na kuya, ada iti kasla kumbaga agannad kayo, ada iti balaag, Yes. ada iti panagbalaag ni Apostol Pablo maipapan iti tradisyon ti tattao kunana tradisyon or sursuro kunana iti dijay nga haan mo't nga naggapu kini Kristo. No makita tayo dito'y kakabsat, daytoy intayo basaan, tapno iti kastakat haan tayo nga matikaw, nga naibaga tayo idikalman, maipapan iti 1 John 1:9. Ngam tapno iti kasta agbalin nga nalawag kada tayo daytoy, nga haan nga daytoy 1 John 1:9, iti wagas iti Diyos, nga nang pakawan kada tayo. Yes. Okay, nasken nga maawatan tayo daytoy, taado dagiti kapanunutan, nga isu daytoy balaag ni Apostol Pablo maipapan iti tradisyon iti tao. Kay maipapan kadagiti sursuro nga nagapu iti nga makaalilaw kunana iti dijay nga haanmot nga nagapu kini Kristo. Nga dagitoy da nga sursuro ket kumbaga naipasa-pasa kada tayo. Naipasa-pasa nga aginggana nabukol iti kapanunutan iti kaadwan isu nga ti pagarup iti daduma ket ti pamakawan ket babaen iti panang ikunkun pisarda. Okay? Kat nalabit, discussion tayo maninday to intulubig at tapno iti kastagat medyo at atidog nga oras at atidog nga panang i-discuss gaputa haan tayo nga maisuro daytoy iti maysa nga oras laeng nga masapul nga i-discuss tayo amin dagitoy no apay nga inbaga ni Apostol John iti 1 John 1:9. Isu nga da iti balaag ni Apostol Pablo kadagijay da nga klasin iti sursuro. Tano DJ iti wagas iti pamakawan, kay nakita tayo mat isu nga inyon una tayo dagijay da napaspasamak iti daan nga tulag Leviticus chapter 16 nga isu iti wagas ti Dios nga pamakawan iti tattao ti daan nga tulag nasken nga adda iti idaton da nga animal. So naglawag nga masapul nga adda iti animal tapno iti kasta adda iti pagalaan dati dara ket jedara isu ti mausar nga mangkalob mangabong kadagiti basbasol ti tao iti uneg iti makatawon. Ket agyaman tayo ta idin may ni Kristo 2,000 nga tawen iti napalabas. Hallelujah. Idi agsayasay iti dara ni Jesucristo naming pingsan. Naglawag ya binasa tayo itatay. Iti Hebrews chapter 9 verse 22. Naming pingsan nga pinakawan iti Diyos iti amin nga basbasol tayo. So makita tayo ijay kakabsat nga iti pamakawan ket probleman iti tao ngem sinulbar iti Dios. Okay? Problema iti tao gaputa awan iti ibayad tayo iti basol. Haan tayo nga kaya nga sulbaren, haan tayo nga kaya nga bayadan iti basol. Ngem salamat iti naindaklan nga ayat iti Dios idi bauna ni Jesucristo tapno iti kastay isuna ti babaen ti panagsayasay iti dara naket isuna iti agbayad iti basol. Hallelujah. Yes. Kat of course, no nabayadan nun iti basol, nakita tayo iti dijay, Romans chapter 6, chapter 7, nawaya-wayaan tayon iti pannakabalin iti basol. Okay? Haan tayon nga tagabo iti basol, nawaya-wayaan tayon iti basol, isu nga nagbalin tayo nga tagabo ti kinalintag, kat itata makapagbiag tayon nga nawaya. Hallelujah. Makapagbiag tayon nga siwaya-waya nga agbiag nga nalintag. Yeah. Madaydayaw ti Apo. Or na agbiag nga hallelujah nga napakawan. Madaydayaw iti Apo. Isu nga no makita tayo dito kakabsat kay mapantayo ito'y 1 John chapter 1. Hallelujah. Tapno iti kastaket haan tayo nga paglalauken daytoy ken haan tayo nga matikaw. Nga no anya iti pudno nga ng pakawan iti basol tayo ken anya iti rason no apay nga insuro ni Apostol John iti maipapan iti panang ikonpisar iti basol. Okay? Sagaysaan tayo anyway daytoy ket may nga chapter, okay, iti 1 John chapter 1 verse 1 aging gana verse 10. Ngem sagaysaan tayo nga basahan ni Kuya Eddie pa iti verse 1 aging gana verse 3. 1 John 1. Isurat mi kada kayo tinangig mi ken nakita mi may bapan iti sa utibiyag nga dan manipod iti punganay. Thank you, Lord. Nangeg ken nakita mi. When nakita ken
nasagid mi. Idi may parangarang daytoy abiyag, nakita mi. Iti kasta panagnekan ken ipakaammo mi kada kayo, ti may papan kada kami may papan iti agnanayon na biyag, nga addan idi iti ama. Oho, agnanayon nga biyag nga addan idi iti ama. Walay dayaw iti apo. So ti agnanayon nga biyag lang ket adda iti Dios, Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Santo Espiritu. Awan pay iti agnanayon nga biyag iti tao aging gana umay ni Kristo nga agbayad iti basol tapno iti kasta adawagas na nga mangited kada tayo iti biyag nga agnanayon. Hallelujah. Verse 3. Nga rod, ibagamit tinakita mi, ken nangngegmi, tapno may raman kayo met iti panakikadkadwami iti ama ken ni Hesus Kristo nga anak na. Okay, so adati isursurunan iti daytoy. Nirugyana nga banggitan maipapan iti panagkadwa or iti English ket fellowship. So kayat na nga sa uwan adadag iti tuktukuyen ni Apostol John iti daytoy nga surat na maipapan iti panakikadkadwa kunana iti dijay. Gaputa ada iti makikadkadwa fellowship iti ama ken Kristo nga anak na gapu iti panagpamati da kini Kristo ken adamet dagiti haan nga nagpamati kini Kristo nga isu dagitoy awagan na nga awanan iti fellowship or awanan iti panakikadwa kadagiti nagpamati. Ket numan pay umay da, makinaynayon da, makisalsalamuha da, ngamahan na nga kayat nga sa uwan nga addaan dan iti fellowship puno panakikadwa iti Dios Ama, Dios Anak ken Dios Santo Espiritu. Okay, verse 4 ken verse 5. Verse 4, isurat mi daytoy tapno nan anay tirag umi. Daytoy ti mensahe anang mi iti anak na ken ipakaammo mi kada kayo. Ti Dios ket silaw awan na pulos ti sipnget ken kuana. Oh, jay nga makita yon kakabsat. Hallelujah. Yeah. Ti Dios ket sipnget awan at ti Dios ket silaw awan pulos iti sipnget ken kuana. I'm sorry, okay? So naglawag kakabsat nga kayat na nga sa uwan isu nga ni Kristo isu na iti na-qualify nga agbalin nga daton gapot ano makita tayo iti DJ ket isu na ti awan basol na isu na iti nadalus isu na ti awan pilaw na isu na ti perpekto ken kompleto nga isu iti qualified nga agbalin nga daton. Yes. So kayat na nga sa uwan isu nga 2 Corinthians 5 verse 21 nga kunana iti DJ nga isu na nga awan basol na nagbalin nga basol para kada tayo tapno da tayo nga managbasol nga haan tayo nga kabailan nga agpalinteg kan tayo nga kabailan nga palintegen iti bagi tayo babaen kini Kristo. Hallelujah. Inaramid na datayo nga nalinteg. Hallelujah. Isu nga ti panakapalinteg tayo ket babaen iti pamati tayo kini Hesukristo. Yes. Hallelujah. Isu nga jay panagpamati tayo kini Hesukristo ket isu iti wagas ti Dios nga nang palinteg kada tayo. Kastamot nga dagitoy da nga tattao nga isu iti kambaga al-alukuyen na kasabaan na pang-ibagbagaan na, pang-iwarwaragawagan na iti nangaganda, nakita da, naigmanda nga isu iti saun iti biyag, ngawan sa bali ni Kristo nga isu lang ti makaited iti biyag, nga agnanayon, nga isu nga bangbanggitan na kadakwada dagitoy. Gaputa ada dagitoy da nga tattao nga umununeg iti kagimungan, uno makinaynayon kadagiti nagpamati, nga haanda nga bigbigen, nga ada iti panakaisalakan. Gaputahaan da nga bigbigen nga adda iti basol. Okay? O, kitaan tayo dito verse 6. Verse 6. Nuko na tayo ang makikadkadwa tayo ken kuana. Ngem agbibiyag tayo met iti sipnget ulbod tayo sa uken arami. Oh, kitaan nyo di jay? Isu nga inyon una na iti dijay verse 4 and 5 nga ti Dios kuna na iti dijay ket isu ti silaw awan ti sipnget. So kayat na nga sa uwan iti sino man nga adda kini Kristo awan dan ti sipnget addadan iti lawag. Okay? I hope nalawag di ay. Jay lawag, nalawag kada tayo nga amin nga nagpamati kini Kristo ket addan iti lawag. Ket dagiti adda iti lawag awandan iti sipnget. Isu nga tuktukuyen ni Apostol John iti daytoy nga no kuna tayo nga makikadwa tayo ken kuana ngem agbibiyag tayo iti sipnget. So han nga mabalin gayam nga agbiag katilawag
and at the same time agbyag kay iti sipnget. Mhm. Ana nga ulbud kayo kunana kayat nga sawon hanga mabalin nga agbyag ka nga naadaan ka ti kinalintag kay pinalintag da ka iti Dios then agbibiyag ka iti basol. Okay, iso ti kung kunana iti daytoy nga haan nga mabalin di ay gaputa ulbud di ay gaputa awan iti kunana nga kasjay. Okay, no namingsan nga nagpamati ka kini Kristo, hallelujah, naming pingsan nga inawat mo di jay nga panakaisalakan mo, inawat mo di jay nga binipisyo ti inaramid na di krus ti Kalbaryo ket naialis kan iti lawag, hallelujah, awan iti gundawayen nga maipangkamanen iti sipnget. Ngem no agbibiyag ka kunana, hallelujah, agbibiyag ka kumbaga choice mo dayta nga agbiyag iti sipnget then aramidem iti bagim nga ulbod. Takas ano nga nadalusang kan iti amin nga basbasol, kas ano nga pinakawanan iti amin nga basbasol mo, kat agbyag ka pa'y manen. Yes, iso di tuktukuyin na kuya, no malagi tayo, de binasa tayo, iti Romans chapter 6. Wasahan nyo di whole chapter, iti Romans chapter 6. Kas ano nga datayo nga natayen iti basol, kan iti Romans chapter 7. Kas ano nga datayo nga natayen iti basol, kat agbyag pa'y manen iti basol. Kas ano nga datayo kat nabiyag tayon iti Diyos, kunana iti dijay, agbyag tayo manen iti basol. No natay tayon iti basol, nagbiyag tayon iti Diyos, kunana iti dijay, ibiyag tayon jay biyag nga agnanayon nga inted iti Diyos kada tayo, madaydayaw iti Apo. Okay, verse 7, ito iti kasla kumbaga puson iti daytoy nga bersikulo. Daytoy nga chapter, okay? 1 John 1:7. Dayto iti panakasintruna iti amin dayto nga chapter 1 John chapter 1 ket isu daytoy, okay? Ngem no agbyag tayo iti lawag, akas iti kadana iti lawag, agkakadwa tayo nga ron. Ket ti dara ni Jesus nga anak na, ugasan na tayo iti amin. Madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Kunana iti dijay. Tara. Siyempre no adda ka iti lawag. Ket kunana iti dijay iti kaadan iti Dios iti lawag. Datayumot nga nagpamati ken kuana adda tayumot tenen nga rod iti lawag. Hallelujah. Isu ti makagapuno apay nga ibingbingay mi daytoy gaputa adu dagiti kapanunutan ti tattao nga mostly no nakabasol iti tao ti panakaawat daket narugit dan. Kat of course no narugit kan adda di kapanunutan nga madi nga kapanunutan nga kanayon nga umay iti kapanunutan iti maysa nga managbasol nga nuhaan na nga ammo nga pinakawan iti Dios isuna kanayon nga ti kapanunutan na kung kunana nga total na rugitak matlaangan, agpakarugitakon. Total dakesak matlaangan, ay katlubos-lubosukon. Kasi nga kanayon iti madi nga kapanunutan, nohaan tayo nga ammo, nga dinalusan da tayo gayaman iti dara ni Jesucristo, kat ti dinalusan iti dara ni Jesucristo, nadalusan nga interaminte. Madaydayaw iti Apo. Kapay lang kabsat kat napakawang kagaya. Yes. At pamati ka lang. Oh, madaydayaw iti Apo. Isu nga makita yun dito kakabsat nga kunana iti dijay, hallelujah, nga ketidara ni Jesus nga anak na. So, dara ni Jesus nga anak na, ugasan na tayo iti amin. Okay? Denggan nyo nga nalaing kakabsat. Dahito iti panakasintro na, dahito nga chapter. Chapter 1, kati sintro na dahito chapter 7, nga ito'y na nga inpakaamumanen, nga iti pamakawan iti amin nga basol, kat babaan iti dara ni Jesucristo. Hallelujah. Panagaramid tinaimbag. Hanga pa iti panagaramid iti tinaimbag. Katulitan tayo, di panagaramid tayo tinaimbag. Kat agbalin nga bunga diay, resulta diay. Yes. No naamuam nga nadalus kan, kat of course, agaramid ka tinadalus nga banag. Ngam no ti pagarup mo, kat narugit ka, uray nagpamati ka, no nakaaramid ka ti madi, nakabasol ka. Di ti kanayon nga da iti kapan evil conscience nga kung kuna tayo. Kat di ti kanayon nga umunag ti kapanunutan iti kaaduan, nga no adda ti basol da uray no nagpamati dan uray mauawagan tayong anak iti Dios nga no nakabasol ka ket adda ngay iti madi nga kapanunutan nga mangibagbaga nakabasolak metlaengan lubos-lubosokon narugitak metlaeng agpakarugitakon ngem no
no maamuan tayo nga dinalusan da tayo iti dara ni Kristo, no maamuan da tayo nga palalo iti ayat iti Dios kada tayo uray kas ano kadakas tayo, haleluya, ngam inugasan da tayo gayam iti dara ni Kristo, sigurado akman, haleluya, kas kunan iti Romans chapter 6 and chapter 7 nga maaddaan tayo ti pigsa nga agbyag nga nalinteg, haleluya. Kahit milang ngalawagan kakapsat nga, ti agaramid iti na imbag kat saan mga ibagbaga nga saanan nga agaramid iti na imbag. Yes. No, digit di dayjay kat Bunga. saan mo nga aramid iti kinaimbag tapno iso ti pangay ayom iti Dios. No digit di bunga dayjayan ti pamatim nga agaramid din iti nalinteg. Thank you, Lord. Amen. So makita yung ijay kakabsat nga maaddaan tayon kung nanay jay nga maaddaan tayon iti bunga. Jay Romans chapter 8 no basbasa jay binasbasa tayo iti napalpalabas Romans 6, 7 and 8 nga ijay nga agkaroon tayon iti bunga. Bunga iti biag nga agnanayon. Bunga gapu iti panakaawat tayo, panakaammo tayo, nga babaen ti dara ni Kristo pinakawana da tayo. Yeah. Iso nga naglawag kakabsat nga ti pamakawan lang gayam iti basol, ket babaen ti panagsayasay ti dara. Okay? Iso nga di panagsayasay ti dara ni Kristo, inulit niya apostol dyan iti daytoy, aleluya, nga inugasan na tayo iti amin. Abasol. Hana nga kuna ije nga sumagmamano. Hana nga kinuna iti dijay nga sakbay nga umay iti verse 9 binanggit na iti daytoyen nga amin kuna na iti dijay. Amin nga basol hana nga kuna nga iti lang maikonpisar nga basol isu lang iti mapakawan. No diket iti amin nga basol pinakawan iti Dios tapno magunod mo di benepisyo na di ay agpamati kakabsat. Yeah. Hallelujah. Isu nga babaen iti pamati magunod tayo di ay. Ngam ituloy tayo dito tapno maawatan tayo dito tuktukuyin iti verse 9, okay? Verse 8, kuya, ije verse 8. No kuna tayo nga awan basol tayo iti Dios, lilawin tayo ti bagi tayo. Okay. Sige kuya, ituloy mo. Ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Okay. Adda iti bangbanggitan nan iti daytoy. Yeah. No kuna tayo nga awan iti basol tayo. Iti Dios. So adda iti tao nga haan nga mamati nga adda iti basol. Well. Dahiti tuktukuyin na iti verse 8. No kuna tayo nga awan, so kaya't nga saon adda gayam ti tao nga mangibagbaga nga anda nga patsyon nga adat basol. Well, tamanipod siguro iti ubing pastor nagsingsing putin gana tinin makay. Adda dagiti dagiti Bible scholar adda ti awagan da iti daytoy nga gnostic. Okay, ngam numan pay antay unay nga maawatan daytoy ngam bay antay latang nga daytoy saon iti apo iti mangilawlawag kada tayo iti mas napinpintas nga panakailawlawag na. Tay di kunan ni apostol diyan nga no kuna tayo. So kayat nga saon adda dagiti tattao nga mangkon kuna nga awan iti basol. Ang hangapod no nga adda iti basol. Gaputa ti kayat na gamin nga saon kakabsat nga no haan tayo nga patsyon nga adda iti basol. Kayat na nga saon nga haan tayo met nga patsyon nga adda dara nga nang pakawan iti basol. Okay? Ngam no patsyon tayo nga adda iti basol, nag-exist iti basol, gapu iti linteg, na addaan iti basol, gapu ti panagbasol da Adam kiniiba, haleluya, agyaman tayo, tahan tayo nga nagpatenggay dyan nga managbasol, ngam adda iti dara ni Kristo nga nang dalus kada tayo iti basol. Isungad babaan iti panang bigbig tayo nga adda iti basol, haleluya, maamuan tayo metlang iti dijay nga adda gayam iti solusyon iti basol, awan sabali nuhaan nga iti dara ni Jesucristo. Isu nga insurat ya pusol dyan iti verse 8 nga no kuna tayo. Okay? So nga kasla kumanok tungtungtong kami kini Kuya Eddie. Yes. Ket ada iti binanggit na. Okay? Binanggit na nga banag nga haan nga patsyen isu ti kunak nga no kunam. Okay. No kunam nga awan. Kat adamot gayam, kunatay iti dijay, no kunam nga awan kat adamot gayam, then agul ulbud ka, taapay nga kunam nga awan kat adamot gayam. Yeah. Isu ti banggitin na iti verse 8 nga no kuna tayo awan, Basol. basol tayo iti Dios,
Alilaw. Alilawon tayo, tibagbagi tayo. Apay nga alilawon tayo, tibagbagi tayo. Tayo indeklaran iti Romans 3 verse 23 nga kunana iti dijay ket amin ket managbasol. Yes. Nagkurang tayo iti dayag iti Dios kunana iti dijay. So no ibagbaga tayo nga awan iti basol, may salang ti kayat tayo nga sauen iti dijay. Tano kuna tayo nga awan ti basol ay awan nga rod ni Jesucristo, awan nga rod ni Jesucristo nga nagsayasay ti dara na di krus ti Kalbaryo. Tawan nga rod iti basol nga binayada na. So kayat na nga sauen agul-ulbud tayo. Okay? So I hope nalawag di ay kakabsat. Okay, dahito yan. Di medyo kontrobersyal nga bersikulo nga nagadu iti naalilaw iti daytoy nga iti pagarupda ket isu daytoy kunada nga nuin kun pisarda iti basulda ijay da pay lang nga napakawan. Okay, ngem naglawag iti verse 7 nga inmun una nga inbaga na iti dijay ti dara ni Jesucristo nga anak na timangugas iti amin han nga sumagmamano kakabsat amin nga basol madaydayaw iti apo. Ang nga pa nang ipudno. Verse 9. Okay, sige. Tuloy ko pa yung verse 8, Pastor. Okay, Kuna sige. tayo nga no Verse kuna 8. tayo nga awan basol tayo iti Dios, alilawan tayo tibagi tayo ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Tati kinapudno. So di ayon naibanggit ti tatay Yes. adat basol. Okay? I-acknowledge tayo nga adda iti basol. Okay? Because haan nga agpatengga nga addaan tayo lang iti basol, gaputa adda iti dara ni Jesucristo nga isulang iti solusyon nga nang ugas iti amin nga basol tayo. Isu diay ti pudno nga ibagbagan ni Apostol John nga adat basol ngem adat dara ni Jesucristo nga nang pakawan iti basol. Yeah. Ket no kuna tayo nga awan basol, di awan met nga rod ti inaramid ni Jesucristo. Tanya nga iti sirbi nga agsaya sa iti dara ni Jesucristo no awan nga rod iti basol. Ngem gaputa adda iti basol nga isu ti pudno adat dara ni Jesucristo nga permanente. Hallelujah, hanga temporary ta hanga daran ti animal tinausar. Ngem dara nga mismo ti anak na nga nang ugas iti amin nga basol tayo. Ket isu di jay ti tuktukuyen na nga kinapudno. Yes. Okay? Ti ulbod, di handa nga patyen ti basol, tano handa nga patyen ti basol, awan iti sakripisyo. Ti pudno, adat basol, ngam hanga nagpatengga nga managbasol tayo, adat dara ni Jesucristo nga nang ugas iti amin nga basbasol tayo. Okay. So I hope nala tayo day. Verse 9. At ito yung tika na yung susulutin tika adwan Pastor. Ngayon, no ipudno tayo. Okay. Dagiti basbasol tayo, tungpalan na ti karina ket aramidan natin maituto. Pakawanan na dagiti basol tayo ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. Oh, so nakita yo dijay kakabsat nga tituktukuyen na iti dijay ket haan nga jay ipudno tayo jay na aramid tayo nga basol. Okay? Tahan nga jay na aramid tayo nga basol ti kunkunana iti daytoy no diket dagiti tattao nga mangkuna nga awan iti basol. Isu nga kunana iti dijay nga ipudno tayo dagiti basbasol tayo nga ammo tayo nga managbasol tayo. Hallelujah. Ngem no awaten tayo ni Jesucristo. Hallelujah. I-acknowledge tayo nga jay basol tayo ket han tayo nga kabailan nga bayadan nga adda iti dara ni Jesucristo nga isut nang bayad iti amin nga basbasol tayo isuket na pudno nga mangpakawan iti amin nga basol tayo. Hallelujah. Isu nga tibang banggitin na dito verse 9 ket haan nga jay tunggal agbasol ka ket ikonpisar mo nga managbasol ka. Haan kakabsat no di ket jay tuktukuyen na iti dijay dagiti tattao nga mangkunkuna iti verse 8. Okay? Jay nang ibaga kunana iti dijay nga handa nga patyen nga adat basol. Okay? Kat iso tituktukuyin na iti daytoy patyen yu kadi. Okay? I acknowledge yu nga adda iti basol ken patyen yu met nga adda iti dara ni Jesucristo nga nang ugas iti amin nga basbasol tayo. Kat ti pagarup iti daduma ket gapu di 1 John 1:9 ket ti pagarup da kunada nga tilang mapakawan nga basol ket dijay lang na ikonpisar. Okay? No makita yu ito'y kakabsat iti the whole nga context iti Biblia. Okay? Ijay pailaeng Genesis chapter 1, okay? Genesis chapter 2, nga naparsuan ti tao amin ken langit ken daga ken amin nga nilaon na agraman iti tao. Genesis chapter 3 nga naalilaw dagiti
tao ni Adam kiniiba nga isu ti tao nga inmo na nga nagbasol. Isu ti tao nga inmo na nga naglabsing. Iti inbagan iti apo nga haanda nga kanen. Kat anya ti inaramid iti Dios kadakwada. Haana nga pinagkonpisar isuda ti basol da. Okay? No di kat ti inaramid iti Dios kadakwada. Hallelujah. Kat ti Dios ti nagparti iti animal tapno agala isuna iti ikawus na, okay, kadagiti tattao nga mangpaneknek kakabsat, hallelujah, nga dijay nga panagsayasay iti dara, hallelujah, naabungan da iti basol da, hallelujah. Ket kastamot laeng kakabsat, hallelujah, iti inararamid dagiti Israelita, ken dagiti papadi ti daan nga tulag, kastamot laeng kakabsat, hallelujah, nga pinerpekto ni Jesucristo iti krus iti Kalbaryo iti pamakawan iti basol tapno jay dara ni Jesucristo timang pakawan iti amin nga basol tayo. Hallelujah. Haan nga dijay ikonpisar tayo ti basol tayo. Kas pangarigan nakabasolak itatay ket ikonpisar ko tapno mapakawan haan kakabsat. Kastoy ti ibagbagan iti 1 John 1:9 nga ikonpisar tayo. Ti kunana iti dijay dagiti tattao nga haan da nga i-acknowledge nga adat basol ken haan da nga patyen nga adat dara ni Jesucristo. Isu nga ikaskasaba ni Apostol John iti daytoy ngano ipudno tayo, aminen tayo nga adat basol si babasol tayo ngem adat dara ni Jesucristo. Hallelujah nga naibukbok iti chapter 7 verse 7 nagsayasay nga isut nang pakawan iti amin nga basbasol tayo. Hallelujah. Isut tituktukuyen na iti daytoy. Ket kasano ngay pastor nga rod kuna tayo nga ikonpisar tayo pay iti Dios nga basbasol tayo. Kastoy kakabsat no nagpamati tayon kini Jesucristo, okay? No addan iti pamati tayo kini Jesucristo ket dijay nga pamati babaen ti panagdengeg iti naimbag nga damag. Ket dijay nga pamati isuro na da tayo, hallelujah, nga mangibaga iti Dios nga kuna tayo iti Dios nga haan nga jay kuna tayo nga Lord nagtakawak. Pakawanen dak haan kakabsat. No di ket ti ibaga tayo Lord, madi dijay nga inaramid ko. Haan nga nasayaat dijay nga inaramid ko. Ngem agyamanak taada iti dara ni Jesucristo nga nang dalus kanyak, nang pakawan kanyak, ket agyamanak. Hallelujah, nga babaen iti dayta inton sumaruno haan konton nga aramiden. Okay, hallelujah. Iji tuktukuyan iti Colossians chapter 2 verse 8. Okay? Iji Colossians chapter 2 verse 8 nga ikanda tayo ti warning agannad tayo kunana kadagiti sursuro. Okay? Iti tao, uno dagitoy tradisyon iti tao. Hanaya kakabsat nga inararamid tayo met dayta agkunkunpisar. Agkunkunpisar tayo iti basol tayo. Ngumanyat mapaspasamak kada tayo agsubli-subli tayo met iti dijay nga basol nga inkon-kon-pisar tayo. Okay? So kayat na nga saun haan nga ijay iti ayan iti panakabalin, haan nga iti dijay panagkonpisar tayo iti basol nga naaramid tayo iti ayan iti panakabalin tapno iti kastaket haan tayo nga agbasol. No di ket ti ayan iti pigsa tapno haan tayo nga agbasol ket maamuan tayo nga pinakawanda tayo, dinalosanda tayo iti Dios ket babaon ti tulong ti Santo Espiritu papigsaan na datayo nga haanen nga agbiag iti basol. Hallelujah. Okay? So nga makita yung ijay kakabsat. Okay? Anyway, ituloy tayo lata dayto into no bigat. Okay? I-discuss tayo pa dayto into no bigat. Isu nga iti ibagbaga ni Apostol John iti dayto verse 9 ket isu dijay tuktukuyen iti verse 8. Okay? Isu nga datayo nga nagpamati. Okay, datayo nga addaanen iti pamati kini Jesucristo. Hallelujah. Haan tayon nga mauawagan nga managbasol. Okay? Awanen kada tayo ti mauawagan nga managbasol. No di ket anak datayon ti Dios, sa santo iti Dios, dinalusan iti Dios. Isu nga no makitungtong tayo ti Dios, haan tayon nga makitungtong ken kuana nga managbasol. Makitungtong tayo ken kuana nga nadalusan anak iti Dios, pinalinteg iti Dios. Ket no makitungtong ti maysa nga anak ken kuana kuna tayo nga ama.
nagbasulak, nagkamaliak, adat kamali nga inaramid ko. Ngamaan nga di pa nang ikonpisar ko iti kamali, iti nang pakawanam kanyak. No di kat tinang pakawanam kanyak, kat jay dara ni Jesu Kristo. Hallelujah! Gay madi di jay nga inaramid ko, haan nga nasayaat di jay nga inaramid ko. Ngam amok nga babaen iti dara ni Jesu Kristo, na dalusak lata iti imatang mo. Hallelujah! Kat amumon iti bagim nga inton sumaruno, mabain kan nga agbasol. Mabain kan nga marugitan. Madimon nga agsublipay iti dijay nga basol, iti dijay nga madi nga naaramid mo. Isu dijay kakabsat iti tuktukuyin na, haleluya, nga mang ited kada tayo ti pigsa. Isu iti ayan iti panakabalin tapno agbiag tayo nga nalinter. Haan nga dijay nag-ikonpisar tayo iti basol nga ijay tayo pailang nga pinakawan iti Dios. Okay? Awan pa iti nagkonpisar iti basol na ilansaan ni Jesu Kristo para kada tayo. Hallelujah. Okay? Na isakripisyoan ni Jesu Kristo para kada tayo tapno iti kasta bigbigan tayo, okay, nga narugit tayo, idihan tayo pa nga nagpamati, nga tuktukuyin ti verse 8, bigbigan tayo nga adda iti basol, ngam agpamati tayo nga adda iti dara ni Jesu Kristo nga nang dalos kada tayo. Okay? So I hope nga nalawag di jay. Verse 10. Nila tayo, Pastor, na parang di Kolosas. Okay, 1 John chapter 1. 1 John 1. Hallelujah. Verse 8. Verse 10 yan, kuya. Verse 10. No kuna tayo, aditay nagbasol. Pagbalinin tayo nga ulbod ti Oh. Kahit saan nga daeng ti sauna kada tayo. Okay, dahito ti tuktukuyan nan. Iso nga insubli naman nun. Iso nga mabalin nyo nga pagsilpuan ti verse 8 kan verse 10. Parehas ti tuktukuyan na iti dijay. No kuna tayo nga di tayo nagbasol, okay? Pagbalinan tayo nga ulbod ti Diyos, okay? Ngam itatata nagpamati tayon iti Diyos, at daan tayon ti pamati iti Diyos, tatituktukuyin na nga ron ti verse 9, kat dagitihaan nga mamating adat basol. Ngam salamat, tada tayo nga nagpamati kini Kristo, idi mangagantayot na imbag nga damag, amo tayo nga managbasol tayo, amo tayo nga narugit tayo. Ngam idi nagpamati tayo, inawat tayo di jay nga panangdalus iti apo kada tayo, panangugas iti dara ni Jesu Kristo, so napalintag tayo ti imatang na. Isu nga tituktukuyin na dagitoy da nga tattao, kat dagitihan pay nga nagpamati. Okay? Ulit, tituktukuyin na daytoy kat dagitihan pay nga nagpamati. Okay ni, awanan nga talaga oras. Okay, sige kuya. Lumagtutan iti chapter 2. Okay, tapno maala tayo daytoy. Chapter 2. Verse 1, Pastor? Verse 1 kan verse 2. Basahin mo niya verse 1, verse 2, and verse 3. Okay. Raman mo niya verse 3, kuya. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo, tapno di kayo agbasol. Kunana, nang isursurong ako na nga agbasol kayo. Anak ko, insurat ko daytoy kada kayo, Tapno di kayo agbasol. tapno di kayo agbasol. Ngayon, no adda makabasol, adda mangibabaet kada tayo iti ama. Wow! Ni Jesu Kristo, Napalinted. Okay, verse 2. So Kristo analinteg. Verse 2, ni Kristo madlaeng ti pakapakawanan dagiti basol tayo. Kat saan lang nga dagiti basol tayo. No di pa'y kat dagiti basol ti amin a tao. Okay, oradya verse 2 na lang, kuya. O manay di ayan, okay. Kakapsat, gaputawan iti oras na. Anyway, ituloy tayo yung tunubiga. Okay? Isu nga makita yung kakapsat. Ididamo, okay, dagiti tao nga mamati iti basol, nga ibagbagan ni apostol dyan, nga adat basol. Gaputa adat dara ni Jesu Kristo nga nang ugas iti basol. Tano ko natin yung awan basol, pinagulbud tayo ti Diyos, or nagulbud tayo iti bagi tayo, alalilawan tayo ti bagi tayo, kunana iti dijay. No kunana tayo nga awan basol, awan gamin iti daton. Ngam no bigbigan tayo nga adda iti basol, maagpamati tayo met nga adda gayam ti dara ni Jesu Kristo nga nang ugas iti basol. Kat kitaan yun kakabsat ditoy. Verse 1. Ye verse 1, kunana iti daytoy, anak ko, insurat ko daytoy tapno Di kayo agbasol. Di kayo agbasol. Ngam, adda makabasol. Okay. So tikong kunanan ditoy, dagiti nagpamati kini Kristo nga kunana iti dijay nga nadalusen. Ngam no in case nakabasol da, nagkamali da, na ilawan da kunata yung laangan,
Nakabasol da kuna na haanan nga inulit di verse 9. Haanan nga kuna nga ikonpisaryo manen iti basol. Haanan Yeah. kakabsat. No di ka tikunana di insublina da tayo iti ayan ti kinapudno nga kuna na iti daytoy ngem adda ti ngem no adda iti makabasol adda ti mangibabaet kada tayo iti ama ni Hesukristo a nalinteg. Hallelujah. Ket ni Kristo metlaeng ti Pakapakawanan. Dagiti basol tayo. Kat saan lang nga dagiti basol tayo? No di pa'y kat dagiti basol ti amin atao. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Amin. Gusto nga makita yun kakabsat. Nga binanggit na lang di 1 John 1:9 tapno iti kasta dagiti tattao nga han nga mangbigbig nga adda iti basol. Gaputa DJ ket okay into no bigat entayo discussion ti maipapan iti panang ikonpisar. Tapno haan tayo nga tapno iti kasta ket haan tayo nga haan tayo nga kunaen nga iti panang ikonpisar iti pakapakawanan iti basol. Unana iti jay ni Kristo metlaeng hana nga kuna nga ti panang ikonpisar iti basol iti pakapakawanan iti basol tayo. Yeah. No di ket ni Kristo. Okay, iso nga ti kabibilegan ket ti dara ni Kristo haan nga ti panang ikonpisar tayo ti basol. Nabilbileg iti dara ni Kristo ngem jay ikonpisar tayo ti basol tayo. Yes. Okay? Ket into no bigat entayo Kata kayo kakabsat. intayo i-discuss intayo ibingay iti maipapanti panang ikonpisar. Okay? Kat awisan mi da kayo nga into no bigat iti kastoy metlang oras 9 to 10. Okay, daytoy daily grace program tayo ta intayo ituloy daytoy nga for issue uno nagadu iti nakaalilawan iti 1 John 1:9. Okay, so into no bigat manen kakabsat ituloy tayo metlang daytoy iti kastoy nga oras. Okay? Yes. Good evening, Pastor and Brother Eddie. Prayer request man para kanyak na sapay kumata mailinteg ko, tibiyag ko. Dahito yun yung topic na, Pastor. Okay. Tapno Sige. matulong ak ti pamilya. Sapay kumata, makabiro ko ak ti mayat nga trabaho. Thank you, Pastor Ariel and Brother Eddie. Amen. Okay, so amin kayo ditan. Mapalinteg kayon, babaen iti sao ti Kat ako. babaen iti nangaganyo nga saun iti Apo na imbag nga damag mamatiak nga adu kada tayon iti agpamati kini Hesus Kristo. Kay nga hantay nga kunaen nga narugita, palalo iti kinarugit ko. Kay dagiti tattao nga makinamamo kini Kuya Eddie, makinamamo kanyak amon dagiti kaaduan no kas ano tayo nga karugit idi. Ngem babaen ti ayat ken parabor ti Apo nga idi maamuan tayo iti dara ni Hesus Kristo nga isu ti man nakabalin nga nang dalus kada tayo. Hallelujah, agiyaman tayo ta dinalusan da tayon iti Apo ken kastamot kada tayo amen. Okay? So kararag tayo. Hallelujah, ken uray pay dagiti kakabsat tayo metlang nga na-infect iti daytoy metlang nga virus. Kararag tayo isuda. Una po agyamang kami iti daytoy nga gundaway. Salamat iti daytoy nga nangaganmi nga sa saom ama. Agyamang kami ta daytoy nga sao nga nangaganmi ket biag kada kami ama. Mang iti biag kada kami katagyamang kami nga uray pay dagitoy da na-infect iti virus kas kumadagitoy da nga adda iti kapulisan, dagiti nurse, dagiti doctors, dagiti frontliners ama, dagiti adda iti gobyerno ken uray pay dagiti adda iti private sectors ama. Agyamang kami nga adda iti saom, adda iti karim nga kinunam nga babaen iti saplit ni Jesus na agasan kami nama. So babaen iti dayta agpamati kami ama ket isu iti dara ni Kristo iti mangkalub kada kami mangabong kada kami mangprotektar kada kami ama. Agyamang kami ket dagiti met kakabsat nga hanpay nga nagpamati salamat ama ta babaen iti sao nga nangaganda tinaimbag nga damag agpamati da kini Kristo Jesus nga nang ited iti biag nga agnanayon kada kami. So Father, we thank you even daytoy kumarkararag iti panakapalinteg iti biag na salamat ama. Ta dati Santo Espiritu adati sa ama nga man nakabalin nga makinkabailan nga mang palinteg iti sino man nga agpamati kini Kristo Jesus. So Father, we thank you. Agyamang kami. Blessing upon blessing iti bawat maysa. Agyamang kami iti ayat ken parabor mo ama. Salamat. Ito iti kararag mi tinagan ni Jesus.
Amen. Amen. Okay, Hallelujah. raman ka ni J. Kararag, Mhm. 8220. Tadi mong timbaga tinagan kan lugar maaling ko. Thank you, Lord. Okay, babae na ito pamakada kami. Into lumalam na bigat manen. Dinte pa nagkakadway di tangatang. Panagiin nadal. Panangidanon iti na yung pagnadamag kada kayo amin kakapsat. Kaya pumakada kami. Yes. Kaya mga iwatbati iti na yung bag na rabiyo amin. Kuya Eddie Bona. Kan ti gospel preacher tayo. Amen. Kapsat yung Ariel, blessing upon blessing, grace upon grace, kada tayo am amin. Into no bigat manan, iti kastoy mo't lang nga oras, 9 to 10, ito Z Radio. God bless you all. God bless everyone.